Madam norok tini oro tamoni bagi ma failai mani. Belakang hambai, ojaro narang biskuit jangan kok semani bagi. Sentini oro tambi bagi ma faika hangkai kai tanai jod tarik cini kaisa ulta geni suman besla mungkin suman besla suman agotala radhanagar toilet kuthui manai thijangai nukhung dai ulta gya binkani o jaga sentini chobainani faika tani bagi masukna faika hangkai o jaga tangi thika ba tangi masuko thika hangkai obono sanana muchungma hangkai जों बिशेष करा चिनि जरा गार्जेन रो चिनि चिराय रंनो अबा हाय जागा रगो फेजंनाय तेजंनाय चावै थै दंमाने हाय जागा रगो जों गार्जेन खलाय कि मा नायखलनाय आव बिनि बो थैनानि जरा दे फायके लेसिया आगे बो अबा हायकेने बुमा दै दलै साग बाय थांदेरा या ना गिरि जागे दंनि दंमानि यागुलो बिनि नुखुंगं बो लांमा जलांखा हायबोना लांमा बो जलांखानो जरा जिपिनि दंनाय मा bongni takuk bukuk bongni nukhungbo hamui tongtho tai next oba hairok ungui tongmani jaga rogo जों bangma guardian rok oba hai rok ma naikolnai tamni bagi hingkai जों oba hai rok bibinno jaga o जों mani tongo next jana so chini cherai rok hamui thangnani bagi hingkai जों oba hai cherai rok no जों ma naikolmani banta kebo kebo sawo keboni bosonai kebo hamya khainani muchungya jotono kaham khainani muchungo haikono dini bini nukhungo simi oba chini cherai rok lama choya bibinno nukhungo bo जों dini nukjagui tongo oba haike chini cherai kaham kaham hekjangnai mani bai godal jagoi bui bai sabuli jagoi godal jagoi je hamya lama o thangui tongmani orono hoite जों mukti malaina hangkai joto guardian rok joto elakani takuk bukuk song जों oboni tui ma naikollangnai kha bacha kha thancha khaiye जों oba hai jaga rogo mokolma kainai tamni bagi hingkai जों chini cherai rok simiya bibinno phalnai rok no bo जों oba hai kheno guide mairi lainai elakaro oba hai phalnai rok elakaro burugui tongkha hangkai joto elakani guardian rok जों thanchani mari o khaiye जों orobo ma naikolnai karon जों saimano o mani no sago naharka hangkai bo dirgo din bachiya haipono bachiya saiman tongo haipono chini cherai rok oba hai jaga o je godalui tongmani jaga jaga जों beshirbag tak obono teisa nukjagui tongo orono hoite जों jodi no rokha khainani hingkai haidi जों tiprasa rok jara buma buphaso wngoi जों thanchani mari o khaiye oboni lama o जों protibad khailai nailai hinui se